daldık be. Al şimdi bunu. Şimdi kendini duyuyorsun değil mi? Dur bir dakika. Seni zaten bak selamladılar. Şimdi bu üste mi gelecek şu? Şu üste gelecek aynen. Saçlarımız da bozulacak ya neyse. Aha bir yere bastım ya. Nereye bastın? Yok tamam bir şey yok. Dıt etti de. Yok bir şey Benim yok. ses yankılıyor bana ha. Yok bağırmana gerek yok. Duyuyorsun kendini. Evet. Tamam. Şimdi efekt mi istiyorsun sen? Ha bir dakika. He. Şu an ben kendi sesimi duyuyorum buradan. Aynen. Sen de öyle mi duyuyorsun? Yo ben şu an duymuyorum. Çıkardım ya kulaklığı. Ama ben seni de duyuyorum. Tamam sen beni de duyuyorsun ki kulaklığı sen de baba. Bak. Şimdi senin Tamam. konuş. Tamam ses. Bak bana geliyor. Tamam kulaklığı sende ya bende boş. He, oradan çekiyor. Hey. Ulan bu İtopya Yılmaz da var ya her şey Çek o yapıyor. sandalyeyi çek bak. Aa Gidersen... yeni sandalye de gitmez gitmez. Kablo bakıyor giderken hala. Ne lan? X-Drive. Bu da yeni seri göndermişler bundan da. Kendine misyon logosu falan yapmışlar bak. Evet. Otur bakalım. Bunu ben kurduydum zaten. He. X-Drive. Aynen. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi Karaköy nerede? Şimdi bak şimdi efekti veriyorum. Sana gelecek. Bir dakika Karaköy vardı. Buradan bir şey okumam lazım. Ne okuyacaksın ki sen? Ha sesi de açayım arka plana. Uydurabilecek mi? Ya. Cahil cüele ya. Ya şimdi uyduramazsan fena gülerim yani. Bak şey açacaksın ama. Ne? İbrahim Tatlıses'ten at. Ne açayım? Bak zor okuması İbrahim Tatlıses'i. Yok. Onun tonundan okuman lazım çünkü. Tabii onun tonunda okuyacağım. Şey açayım mı? Lay lay lon galiba. Yok Metin yok Işık. yok. Şey açayım. Yar bana dağlar taşlar bile. Yok. Hangi şarkı? Sen söyle o zaman. Zalim gurbet treni seni elimden aldı. Öyle bir şey var. Bir bak. Sen bir yuva kuşu söylesene bir kuşu. Vallahi. Ama bak efekte bak şimdi. Hani? Bak. Ben duyacağım mı? Karaoke var mı? Karaoke. Geldi mi efekt? Geldi. Evet. Şey var mı? Karaoke var mı? Yok bunda yok. Bunda direkt söyleyeceğim. Sen nereye gidiyorsun? Söyleyici sahneyi sana bıraktım. Ha. Şimdi ben neredeyim? Ben Nasıl hani yani? görünmüyorum karşıda. Aha. Ha tamam. He. Ben kırmızıyım da sen beyaz görünüyorsun. Zalim gurbettir. Pardon şeyi söyleyecektim. Ya kafaya ona odaklandım ya. Pardon. Tamam. Dur bir dakika. Neydi ya? Yuva kuş. Yuvası olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim işte arkadaş. Yuvası olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim işte arkadaş. Oğlum bu niye olmadı? Ne olmadı? Vermedi Sen mi? Efekt verdi. Öyle mi? O benim kendi sesim baba. Kankiler. Ya bu çok güzelmiş. Aslında bundan bana da lazım. Sana bir tane başka Yani efekt, her eve lazım bundan. başka Bak. efekt vereyim mi? Başka efekt. Bir tane ver hele. Ne mesela? Ya kaç yaşında adamı ne yaptın? Çok Güzelmiş lan. bir tane daha açsana. Bak. Ay Kemal! Kemal! He Mehmet amca. Aa, Efendim? benim de karşıda. Bak hele başladı. Bir tane daha atsana. Bana bakın.
Aklınızı alırım. Tamam, akıllı olun. Bu güzelmiş lan. Sen niye bu efekti duyunca Çaycı Hüseyin olduğunu onu anlamadım. Ya oğlum, bu çok güzelmiş ha. Ben bunu var ya evde çok iyi oynarım bunlar. Hadi bir tane daha açsana. Alo. Burası sessiz. Sen beni duyuyor musun? Tamam duyuyorum. Niye gülüyorsun ya? Tamam. Bir kere daha açsana. Ulan bu iş zor ha. Eray. Abi. He Mehmet amca. Baba Mehmet amca. senin de senin de nasıl? Senin de oğlum bir dur. Bu niye öyle oldu lan? Ya bu o en sonki beni çıldırttı ya. Kulağıma geliyor ya içine geliyor. Ben kulakta sorun mu var? Yok yok sana geliyor şu an. Terledim ben ya. Baba niye terledim? Üf o vücut ne öyle? Ooo. bak ya. Ver bakayım bir kolu göster bakalım bir. Hangisi? Şöyle sıkacaksın şöyle şu tarafa doğru ha. Şuraya bakar mısın? Bu ne taşıyor lan? Şöyle. Bak şöyle yap şöyle. Böyle benim yaptığım gibi ha. Şöyle. Şuraya bak. Üf. Kemal sen poğaçasın lan çık Sen oradan. hala yapıyorsun Baba ha var spor. ya. Baba. Baba bir dur Allah aşkına şimdi. Yasak yasak. Vallahi yasak. Yok Şiddet yani yasak. hayır şeyden Şuranı göster bir de şuranı. Şura. O nedir öyle ya? O nedir öyle? Yaklaştırsana bir kameraya. Allah aşkına kameraya yaklaştır. Bak. Ya şöyle tut. Bu ne baba? Şu ne? Allah Allah. Eme bir şey söyleyeyim mi He. sana Eme? Eme bu çok güzel bir şeymiş. Her eve lazım bu kulaklıktan. O kulaklıktan değil o prosesör var. He. Allah bu güzel. Arkadaşlar sizi seviyorum. Ben şapka getirdim. Öyle aşağı- Yayın bir haftaya yaparız. Haftaya yayın. Güzel bir yayın.